Dani, mani, nek se noć jaslavi. Kad nismo sami, tad mi srce zagalami. Da smo živi zdravi, nek čaša puca, ne daj nikada da lutam. Nek rakija je ljuta, hajde dok smo mladi. Balkanija! Čemu? Šta je ovo? Šta je? Ma šta je ovo? Koje pičke materine? Šta je ovo? Ja mislim laguje lik, on ima nešto da se teleportuje, druže. Halo? Jel ovo cheat? Samo mi to objasnite, jel ovo cheat, druže? Noob, hahaha, puši kurac, kidaro, mala. Buraz, šta je ovo, lik se teleportuje zoom, zoom, zoom u stranu nešto? Ne razumem. Slomili su ga s ovim, brat. Wow, brate, ja mislim lik laguje, ne mogu da ga pogodim, brate, lik mi se teleportuje.